Xibuku xa Ndandidilo, sura 35 xiwa xa Rakeli. Vanyawo vatyorle ku Beteli. Adixivela lutando lwine lwakwe lwa ku Efrata, Arakeli vatandite kuveleka nira uryo ye kulungwa. Inankwavote kannove kudinga kuveleka, vakongo vakamushirya ulwele wa kunkudi vaterile. Ngani njogopa, roni mwe shinkole mwana shejwine jwannume. Udiduri utioka umi wawo kutiawe, vampele mwana gwao jwannume dina dia Ben Oni. Malumbo gakuti mwana she jwa kudanda ula kwangu. Nambo baba wao vampele dina dia Beni Yamini. Malumbo gakuti mwana she jwangu jwankono wandio. Pele, wawila Rakeli ni warishile mumbadi mwadita la dia ku Efrata. Kwa kudi ku Bethlehemu. Pashanya vadilembe diawo a Yakobo, vajimisha shivila la ni mpaka diri kudia lelo, sheshila shivila la shila, shikuloria kuti didi dilembe dia Rakeli.